me now. So, yabona ke wena nje into ezinezizizizibulesi into zesixhosa vele uzivelele uye kulo sixhosa yebo lo nto kaloku ndize kuwe mfundini ya iqonda uba le nto inoba iyakuncedakala xa ndithe ndazapha ndadibana nomntu yazi nawe Ntswentse iligala andikuthembile xa sithe sifike ke ngoku kule ndawo le ndoda inyangela apha ehlathini igama Mahlathini uma utheni zaba nguma le ndoda mfundini ndoyikisa hayi indoda ibumama ibumama siyenza into yokuhlekisa ibumama inkosikazi isayiphathi leza yakhe sonishiya kaloku wakuthi sorry andikhawulezi kaloku uyayazi hey mntakwethu inkosikazi ngoku iyakwazi umelana nesifo bendingayiqondanga ukuzayihlekisa ngayo le nto endingazanga mosapha kuba bendiyazi hayi iza kunceda laa ndoda wona ke ele kodwa nywaki please mntakababa please mntakwethu nawe uyawuzifike le nto kuwe mntakwethu asoze ifuna irhawuti ke kuwe kufuneka uye phaa kum mamela Ntswentse ungani bena wari ne andihlekisi ngawe izama kufa kithemba ungaphindi ube sayenza i-code 14 yabonakala ba isehlakeni awubi njela ku-code 14 nani ningayifumana into ngonihlela inintsi into enizenzayo apha emakhaya iza uMahlathini uzayiphi gasha mna ke andizungena uMahlathini yamtya yamtyala fundi nawe utyala wonke umntu uzawuthetha naye uMahlathini phaa Ntswentse uzoba rayithi mntakwethu thembe mntakwethu ndicela Ntswentse hayi sento sokunqamela lamapha siza yana kutebelela ndifuna ungoyiki ndodarha aphinda abebu mamarha hayi phofu sayibona phaa phakathi ke leyo ligqirha lesimanje manje Mahlathini intsimbi yakhe ipinki ne intsimbi epinki khwaza ithi bawumamu Mahlathini Mahlathini. Hello, okay Puti, I'll be with you. Guys, this is day 2 of vlog year 2. Puti, I'll be with you now. This is day 2 of vlog year 2, guys. And Dumbeni Yamu, Mahlathini, guys. Dina patient right about now. Vlog year 2 say ngom. So please like, subscribe, and share. Mahlathini Tamaku, Tetubumyama, Velabukanya. Let it be brightness in your life. Let it be vivid in your life. Thank you, Tamaku. Hello, Puti. Tamaku, Tetubumyama. Yes, I know. Students a lot of patients consult they get confused. Mahlathini, it's me and Avuma insimbi epinki diligqirha lesimanje manje izinyanya zami is little girls, Powerpuff Girls, we are wings. Zizinyanya zami ezobhuti. I'm a TikToker. Ezinye zami connect to TikTok, Instagram, zonke as social platforms. Tamaku bhuti eqonda ba ubucacele Tamaku Tamaku phambi koba singene entumbeni yami bhuti sendikuva in spirit ikhona into zengayo engahliyo ayihli bhuti ne uziswe unywaki unixelele so anza kulungiselela bhuti phambi koba singene
no sukoyika bhuti uzawulungiselelwa. Phambi koba singene ndicela senze i-ritual yendumba yonke because umuntu une-ritual yendawo yakhe. Senze into eyenziwayo apho phambi koba ungene. Uzawuqala ungikhulele isihlangu. Okwesibini bhuti ngicela sicule le ngoma ne. You gotta make me feel into your body, International, international, they say love me, international, they say love me, international, conditional, conditional, they say love me, international. Kamaku, ngicela singene bhuti, ngalikhululela ke isihlangu. You was a beautiful tall lady on a soda with no lies. Who be now?